Tali sengok nih. Durus, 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 mau. Gue gak suka kayak lo kayak gini ya. Maksud lu kayak gimana nih? Lo gimana maksud lu nih? Wéh, oyong. Eh, otot deh, otot. Iya. Ada yang pecah bani. Sing. Lagi deh. Alih saya. Sing samudra. Wah, Gusti Patih sekadi Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Sang Hyang Baruna. Wah, Binawa. Wah, Binawa. Iya. Yen mara wonten ing catus pada. Ring Pempatan Agung. Wah, wah. Pempat. Eh, Gusti Patih kan nebak malu. Yo, tebak malu. Weh, yo, yo, yo. Oke. Tawaran harus beli dikit ya. Yen di Pempatan Agung, sira mriki. Adi balik, ci betakon. Cai takoné. Sing bisa, bisa. Wah, boleh nih, Gusti Patih. Iya. Yen di Pempatan Agung, sira mriki. Wah, hanya satu muka, sira. Oh, yang isi tunggu itu. Pantes mesti sing telo di tiga mai. Ane motor sih sing awas. Jangan betakon, jangan sih. Saya belum mati. Wah, yen sama kene lah enak ngatur lampah sing suatu. Awit iki ya. Ayo, Bi. Oke, wah. Iya. Bos celana nama celeng. Cang, eh, cang. Hidup, hidup. Eh. Disampune titiang tangkil mangkin ring Gusti Patih. Titiang niki wénten utusan saking semeton duwé sampun telah. Gumi suba ngangsar gubuk, suba gubuk. Wah, semeton duwé. Nggih. Mula sing ada lén, mula. Sing ada lén jani walu nate dirah. Mula yo kan kaya larang. Ampun, kéto. Ampun, pecah samian kali Gusti, nggih. Ten man WA. Wah, ten man bel napi né pun, ten. Yén kéné patih cara DPR né. Adi né cara DPR. Di penting, nggih, perlu di jani sirep, nggih. Ci sing rawuh. Né botelah padem nu. Gusti Patih. Ragané ten uning, Gusti Patih. Gusti Patih kenapa sing ten lengah? Ci nuné buangé surat kesemoting. Jani Gusti gén kali niki ten jemah herang kayunné. Yén pun semeton ten kali. Mapan bener iki. Ri kandang jagat Kediri Raja. Aduh. Aduh. Kawin liang patuh kén patih. Patih patuh, patuh kén titah. Dadi yo. Nah, gitu deh. Niki né demen titiang. Yén mau perang musuh ngleboné mai, jani mulih. Alih. Mana apa jaen yo, eh? Jangan dirang ayo milihin tu. Apa sih nawang, Nis? Rago né madané jani rago né, Gusti Patih. Gusti Patih. Wah, pecina kewibawané. Makané jani para pecina kewibawaan. Sing kagio ngantos sampai rago kaya aku. Bener. Ini, ini. Yang jengah nih, sing masuk baptisma jalan. Sing masuk baptisma jalan. Oh, jadi tanggul-tanggul jadi lemah. Tapi, Yakti. Wah. Perang ya, semua nih. Yakti, sapi. Nah, wénten cicing. Langsung tadi bentar, masih punya bini, masih cicing malu-malu. Né ciri di bumi. Eh. Ya, cicing. Yén raga pidan, ané nawang bisa ngeliak, ané raga kalau ngaku pemain, itu uling munyin kuluk ané nawang. Sekarang Gusti Patih, yén munyin kuluké jam Sing, nah mabuk tuh utang di jalan. Asa ulun-ulun niki. Boné tangi. Menawa daging mau sesa sira wani. Nah, rok-rok sirap niki. Mapan ri mangké sampun ri dalan. Ayo, jani, ayo, sasih desa satu. Nggih. Apa aran desa satu? Desa satu. Oh, ngaraning desa. Oh, ngaraning satu tampane patut. Nah. Ri mangké sampun dana wiji. Oh, nggih, Gusti Patih to. Nggih. Cingak, cingak. Sing, tiang mataken sareng Gusti, cingak tapi kan. Oh, tiang masih sing mulih, makanya tiang takon. Nak mau renovasi, coba ada tanah. Asa. Nggih, Gusti Patih, Balawan. Dija lekad Balawan Dendira. Di Kerobokan lekad. Mulai idup kanti mati tanggung. Nyén sing lawan. Kaki lajang liak apa ketang jadi. Lagi Gusti Patih. Woi, sing tulis iki, Mis, atau punya kepuh gedé itu, Mis. Wah. Oh. Ayo, titiang. Sing tulis ci to, Mis. Jadi ci tulis ditu liu manusa-manusa sing ngelah dosa magantung-gantung ditu. Ora. Au. Ada kedis ditu. Bener. Kedis. Mirip né madan. Umah né niwanu Nata Dirah Gusti Patih. Nggih. Anak sing ngelah dosa. Ya. Né Walu Nateng Dirah mai ka umah ciné kalau ngamatiang. Walu Nateng Dirah mai. Eh, pakai askara kuda. Aduh, usah, usah, kepotongan orangnya. Né Gusti Patih jani mai ka nyaput né madané. Oh, apa né kawisésan ya, mungkin kawisésan ini Gusti Patih. Oh, sing jaman moné. Artinya keseimbangan apa orang sing moné keseimbangan ci lawan Gusti Patih. Pokoknya kéto, Bang. Pokoknya kunci. Pokoknya jadi banyol, serius nih. Sing, ané. Coba, ini mau banyol, mau ada, jadi mau serius nih. Ci, bilang mau minta. Dalam kan rantaunya nih. Ci, siap, baru, Ci. Eh, tuni jangan penglajin buku. Ada buku ada sing lajin kan? Ada itu musuhnya jani. Né Gusti Patih suba ngadung karo né kulit-kulit. Awa, awa, oke, awa, awa. Inggih. Oh. Ini jadi. Oh. Jadinya. Ulang, ulang, ulang. Ci mau rencang orang, awa, awa. Nggih, nggih, terus. Ulun apa loro kau saya? Nah, tiang suba nawang kawisésan déwa. Apaan bisa pawah kerjaan maring? Sétro, ada bayu. Déwa kan penugrah di Sétro, ada bayu. Apa tidak pawah? Penugrah maring sira yang Durga. Panugrahan ya, sané bango. Ning, ulang, ulang. Sang Hyang Bhairawi. Ah, man panugrahan ring Sang Hyang Bhairawi. Jawi. Ada-ada yang itu sih, tapi saya kena pasang sensor, sudah. Terus, terus. Namakaya sida marang di calon apa? Apa tuh yang mana? Madan calon. Apa bisa nggak calon apa? Apa né madan calon apa? Apa né madan? Tuh, ngarané calon. Oh, ngarané tuntung. Oh, ngarané tuntung. Ah, ngarané. Nah, ngarané tuntung. Mau saya tahu. Ri tuntung di dapur. Di muncuk layah ini kesaktian déwa. Di muncuk layah kesaktian. Apa? Aku jadi maring apa? Wah, apa, apa? Oh, ngaran liak, wah, ini susah. Suapi. Wah, ini wah, suapi. Lo adané liak, wah, susah, ini susah. Balik. Yén mara wantane netran maperlu. Mangaran liak balapus. Yén kawi sesan, mamatur mesti. Mamatur lo. Ah. Kalian kali Semeru. Yén mara wantane karena kali. Karena ini kali. Mangaran liak Brahma kalan takut. Mangaran liak Brahma kalan takut. Yén mara wantane telapak kaki takut. Telapak kaki, ini ada seni penggunaan. Aku mau nanti liak gundul. Liak gundul, contohnya cara Cina. Lu sih, Pak. Liak sih, Pak. Sudah. Ini. Aku namanya, Keng. Ini apa tadi? Ini, ya. Ini apa tadi? Ya, dulu, salah dulu. Cek, sing tadi, ini nak kesaktian, ini tadi ngerti apa? Cek. Ci, cek, lalu. Ci. Ci, cek, tuan, cek, ci. Ci, tuan. Wah, uluk-uluk, ya, apa sih, cek, ci? Gua sibuk. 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 Sirap siap bubuk. Ah, dia ngecek dulu. Nah, nggak saya percaya ya, Bang. Wah, oke, sip. Ya. BH-né keles udah nyaluan. Wéh, Gusti Patih, syukur ampun. Sekadi tiang lancar mrika, wéh, kulih tiang umah kurang gedé-gedé, misi api-api, misi petis, gerobak-gerobak. Ya, mula kawisésan, mula sakti, malu nadé girah, ya, sing resi, ini dah ngeraya, ngeraya, mungkin kami semua. Ayo, ayo, syukur, aturan tiang, syukur. Wéh. Yén udah keris baru, roti. Nggih, ane ibi beli di bingkit, nggih. Ya, yo, yo, yo. Tetanus mesti. Walu nate dirah. Walu nate dirah, eh. Makanya apa menang dua itu? Menawa mau di betul, ane tahu sesar lawan si. Apa menang? Né jani lah Patih Askara Maguna suba teka nang madan ka umah cai. Jani bakal ngungkit nang madan kawisésan cai. Iya, iya, Bang Tongos. Iya, Tongos. Nak bini tu malah Tongos. Walu aduh. Untuk ambil sudah bagus. Walu aduh, tidak dia kali bawa. Ini, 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 ini. Oh.